Ayan, mga kasiopaw, magkay ta pu, mangawa ta pung yelu, mga kasiopaw. Kayari ku pung menuklip uling bengi, no? At saka pabukal ku ne rin pu itang kanakung manuk a adobo. Ngeni, mangawa ta pung yelu, mga kasiopaw. Ne pu. Kasi napun e ta mekagawang yelu anang kasali. Uling lalu na nandin, ane pung karanun itang kaklase ku, pepakule yang buak. Taga Santo Tomas ya pa pu. Minta ya keni bale. Tsaka ke ila yang buak. Nung bisa kayu pu palang manyaman a danum, mga kasiopaw, mag-PM na kayu pu kang J&J Aqua. Ayan. Nung bisa kayu rin pung masanting a videoke, ayan, de kalidad, J&J ya naman pu ing magpa-rent ken. Ayan, J&J Videoke. Mag-PM kayu mu pu kang Siopaw Juday Vlog, mga kasiopaw, ne pu. Manyaman a danum, J&J Aqua. Ayan. Bubukal ne itang, ababaw ku ne itang kanakung adobo. Bubukal ne pu. Tutuk nang Siopaw Juday Vlog. Ayan, lawen taya pa ing kekatang adobo ne, mga kasiopaw. Okay. Ayan. E ke pa pu gisa, pebukal ke pu ngeni. Hi, Dad. Ayan, mga kasiopaw. Gisa ke pu kayari kung ginawang yelu, mga kasiopaw. Ne pu. Sige pu, paki-like and share, follow, subscribe ya pu i Siopaw Juday Vlog. Salamat pu karetang new followers. Ayan. Thank you so much po. God bless. Blessed evening.